Pamiarsa, pandemi COVID-19 ring nasional nguningayang panedunan ring tanggal 15 Januari sane lintang. Pawewehan kasus inucap kauningin kantos penyatakan diri. Pasien seda anyar kauningin nasional sangkaning COVID-19 taler tedun saihang sareng arahina sadurungnyane kantos limang diri. Raris panincapan pasien COVID-19 sane sampun kenak nglangkungin wilangan kasus anyar, inggih punika kantos 300 diri. Anutin data Kementerian Kesehatan nyinahang panincapan kasus COVID-19 kantos 239 diri. Rauh mangkin pasien kenak maweweh 366 diri. Selanturnyane pasien seda maweweh tigang diri. Sane ngawinang katah wilangan pasien seda nglangkungan 160 talian diri. Asapunika taler wilangan pasien sane kantun katambahin wenten langkungan pitung talian diri. Tur sane keni panglalah ringan langkungan 800-an diri. Diah Dewi, Bali Post.